O channel o je topic rokno twi kok sajak kha, omono kaisa swrwngjaknai manwi eba educational purpose hwnwi uansugwi nadi. Invest khlaina swkang sinai nuknai borokni eba kebo financial advisor bai kok salaiwi eba bujiwi invest khlaidi. Hambai. Investment belai no kaisa interested subject. Tangwi hwnmale jara invest khlainai rok borok kokno kaham khe bujiwi tako. Phiyaba nwng jodi kunu jagao share market o phano hwndi ba mutual fund o phano hwndi tako, investment khlaina thangkha hwnkhe puila to rang tongna nangnai. Tangwi hwnmale rang kwrwi hwnkhe to nwng bahai khe investment khlainai. Aboni bagwino investment khlainani swkang chwng kisa misa khatina nango, savings o rang tongna nango, rang tongkhe se nwng investment khlai mano. Aboni bagwi kunu jagao jodi investment khlaina thangkha hwnkhe abo saving bai related tongo tako. Hwnkhe oro kok sana nango je investment tei khatimani abo kaisa nini life no change khai ri mano. Tangwi hwnmale amo hai jinis no nwng loi khaikha hwnkhe ba practice khaikha hwnkhe, a practice no nwng long term o talang thangma hwnkhe nini rang bo gain wng mano, nini rang bo bari mano, plus aboni logi logi je rang no nwng joma khlaikha, ani kisisa percentage naharwi nwng kisa misa invest bo khlai mano. Jodi bank o nwng jodi rang saving o tonkha hwnkhe, nwng abo long term o thangkha hwnkhe, mane romni 5 bosor, 10 bosor ma khe nwng uansugwi jodi long term o rang aro dawi thangkha hwnkhe nini rang barinano kebo atkiri maya. Kok khe chwng systematically tongya tako. Waisa khlaio, waisa khlaiya, ani kok bai, boni kok bai, khe bai dagijakha hwnkhe dagarjagwi chwng dai rio, kintu abono chwng maintain khaiya tako. Aboni bagwi hwno je invest khaimani, yakhaba khatimani, abo jodi nwng loi wngkha hwnkhe nini life no change khlai mano. Ahaya je mo khe khaikhe nwng lakhpoti wngthani, kotipoti wngthani, nini category o ani je chahida, ani je demand kwrwi diba, joto borokni demand ekya. Mane borokni muchungmani tei paiphiliya, kintu ani je level abo ang no sai mannai, a level onujayi ang bwswk jora invest khaiman, bwswk jora ang rang daiman, abono uansugwi chwng jodi regular jodi maintain khaikha hwnkhe, abo practice khaikha hwnkhe tako, abo nini life change khaitani kaisa turning point wng mano tako. Hwnkhe aboni bagwi ang ma sao je nwng jeswk phano income khaidi, chakri khaina wngthung, samung tangwi chana wngthung, jeswk phano income khaidi, nini financial plan no jodi nwng kaham khlaikha hwnkhe, practice khaikha hwnkhe, nwng nini life no change khai mano. Aboni bagwi ang ma sanai je nongni invest ni yakhaba financial ni portfolio bahai khe swnamnai. Romni ang kaisa example rwna tako, romni nwng 100 taka income khlaio maso. Omo kaisa example hinwi romni tako. Hwnkhe 100 takani bising nwng tamo khlai man je ang 50% ang ani family ni nangkukmani manwi bai khoros khainai. Romni aro mwkhwtwng thaikhwtwng hinwi mano. Mai kwrwi khe mairokni banta hinwi mano. Thok chajaknai manwi, mane je manwi chwng daily use khaio, aboni bagwi ang ani jeswk income khaikha, ang to 100 taka income khaikha bwle, 50 taka ang aro khoros khainai. Tei 50 taka tongkho, tei 50 takani bising ang romdi 20 taka khoros khainai ang ani mobile recharge o, ani thogo, mane bike tongkha to bike o thok da nangnai bwle na. Mane abono chwng liabilities hwno tako borokno phunukna bagwi je ani yago mobile tongo, ang bo internet khai mano, ang bo kok sai mano, ba ani yago bike tongo, ang bike chalok mano, mane abo kintu liabilities, mane borokno phunukna bagwi, emne khe abono phunukna bagwi hinwi sakha hwnkhe abo chaya kwlaio, mane chini somaj bai, chini borok bai miliwi tongna bagwi abono ang maintain khaina bagwi ang 20 taka khoros ma khainai. Tabuk tei bwswk tongkho 30 taka. 30 takani bising ang 20 taka ang khatinai ani future ni bagwi. Mane 100 takani bising 20 taka ang khatinai ani future ni bagwi. Baki tongkho 10 taka. Ar 10 taka no ang khlai mano invest. Mane o 10 taka kunu karone risk bwle abo to invest khaikhe to risk kok tong bwle aro. Rang jodi invest khainai kwmai thang hwnkhe a kwmama bai ani jate, ani family jate suffer wngya twi, kosto wngya twi. Tang hwnle ang fix khaina kha je 50% family ni bagwi, 20% liabilities phungna bagwi, yakhaba ang mwchang dodo khe tongna bagwi, 20% ang saving o tonai, 10% ang invest khainai. Kintu chini borok tamo khlai je o je phunuk thani, mane o je bike hindi, gari hindi, mobile recharge hindi, aro chwng 20% khoros khlaiwi nai, teibo bisi khoros khlai khiu. Mane o je invest khlainai je 10%, a 10% no chwng aro naharwi khiu. Hwnkhe tongkho bwswk 20%. Hwnkhe 20% mane 20% no chwng saving o tongna hinwi tongle na. Kintu chwng onek somoi phunukna bagwi, liabilities no phunukna bagwi, kaham kaham dress chumna bagwi nabo nango. Phiyaba ang saka je duita shirt, duita pant nangkha ang aswk paiyano. Kintu chwng tamo khlai je na, ang pasta pant pai khibigwna, mane ang tei kisa ang hai phai khe cholna muchungo. Othocho ani income aswk ya, tophano ang tei kisa phunukna muchungo liabilities. Aro jodi nwng bisi chai khiblakha hwnkhe, mane 20% jaga 30 use hoikhe ba 35 use hoikhe ba 40 use hoilakha hwnkhe nwng invest bo khai maliya, plus o je khatimani abo rang komwi thanai tako. Abo bai nwng future o nini financial condition o better khai manya. Aboni bagwi nini portfolio sobse muduna di 50% ani nangkukmani, jeta ang chanani bagwi, ani health ni bagwi nango. 20% ang liabilities nango, abo je mobile khoros abo rok nango, abo ma tonwi 20%, 20% savings bagwi, tei 10% tongmani abo invest ni bagwi jodi nwng uansugwi naima hwnkhe, nini o je financial je portfolio abo kintu kaham wngo tako. Abai khe cholote cholote nwngni je liabilities no, o je liabilities je 20% khoros khlaio, abono tei kisa komirwi 15% twi phaikha hwnkhe aroni 5% nwng savings o yakheba invest o tei kisa barirwi mano. Tang hwnle jekunu invest hwnwi, jekunu saving hwnwi, abo long term ni basis o thangkha hwnkhe bini rang barimani nukjago tako. Abo bosor kaisa kwnwi bai abo kintu plan khaikhe wngya. Abo kintu minimum ni yago saving khaitani ba invest khaitani kompokhe 10-15 bosor nwng abono lagatar khaithani nango. Amo hai se nini rangno gain khaimaya tako. No takhuk tei bukhuk ang nokno kok sana muchungo, ang belai sio, belai saimano amtwiya. Je saimanmani abono norok bai ang share khlaio. Tang hwnle ang bo o jinis no chajago. Hwnkhe ang hai kwbangma borok o jinis no chajaknai tongmano tako o video borokni bagwi. Hwnkhe to abo, hwnkhe abo yagulo to life nini, nwng tamo khe tongnai tongya abo nini personal matter. Je ang aro sabo ba je nwng hai khaidi, hai khaidi nono sanai. Obo actually ani experience nokno ang share khaimani je chwng chini financial condition o set up khlaina thangkha hwnkhe oborokno chwng use khaimano in future ni bagwi tako. To kha khlaio jara bujinai rok norok buji mankha hwnwi, ar kebo confusion tongkha hwnkhe ano comments khlaidi, tolao swidi. Ang nokni mane swngmung rok tongkha hwnkhe ang ani next video rogo aboni response khaino. Tai investment tai mutual fund tai share market no twinai kunu swngmung rok swngna muchungkha hwnkhe bo swngmano. Ang je mansa nokno help khaimano. To tini bagwi aswkno, video no naima bagwi hambai.